Vwala, touzour Ali Sourati avek zot azordi. Mo ansam avek enn ti group ki nou apel Zimaz Nou Pei lor Facebook. Zot fer enn nouvo paz bann zenes la. Mo dir zot pa bliye like and share sa zot paz, Zimaz Nou Pei. Mo sagrin nou fek fer enn live, bann la inn anvi fer enn ti video lor lizie ki mo'nn koz lor l'effet du soleil sur les yeux. Nou pa'nn resi met li live, mo exkiz mwa pou sa, me zot gagn bann informasion la lor video ki bann la pou mete lor Facebook, ok? Touzour check paz la, Zimaz Nou Pei. Azordi, mo pa pou koz lor lizie, nou pou sanze enn tipe. Kouma zot kone, mo ti met enn ti post tou dernieman. Mo ti demann zot, mo dir zot ki zot anvi nou koze, ki bann topik zot anvi nou aborde. Mo remersie zot pou zot response, boukou parmi zot inn response, boukou inn donn enn feedback. Nou pou tackle bann topik la enn par enn, se avek enn gran plezir ki nou pou koz sa bann topik la, ok? Azordi, mo'nn desid pou koz lor topik ki Sahir Koda inn poste laba. Toudabor, mo remersie li, Sahir Koda. Mersi pou to response. E to ti anvi nou koz lor, kouma to ti dir laba, Marie-Jeanne, Mary Jane. Ok? Me se sa nou topik azordi. Azordi, nou pou koz lor sa topik ki Sahir Koda la inn propoze, marijuana. Ok? Samem ki a Moris nou dir gandia. Li inportan nou koz lor la parski li enn topik ki pe afekte bann zenn. Mwa, antan ki enn zenn, mo santi mwa konserne dan lakonsians kolektif ki sa bann lefe ki sa bann ladrog la pe fer dan nou pei, ki bann ravaz li pe fer, ok? E avan mo koumanse, mo teni a dir ki tou ladrog li pa bon, li nefast a lasante, li ena bann lefe lor lasante, ok? Kouma Sahir Koda inn dir, inn dir mwa koz lor marijuana. Marijuana, pou koumanse, li enn plant, li enn plant, e biensir, li parey kom tou le soz dan lanatir. Li kouma enn double-edged sword, nou dir sa. Enn epe, enn kouto a doub transan, ok? Enn kouto a doub transan, si ou konn servi li, li pou ed ou, si ou pa konn servi li, li afekte ou, ok? E parey, biensir, kouma nou tou kone, li pa nouvo. E lamarijuana, li ena bann verti medisinal, li ena bann verti terapetik, ena boukou bann resers pe fer lor la, ena boukou bann letid ki pe demontre nou kouma li pe ed bann pasian avek kanser, kouma li pe ed dimoun dan bann diferan staz de bann maladi. Pou plizier maladi, mem pou lizie, kot marijuana, kan nou pe servi li dan enn fason terapetik, li pe bes tansion lizie dimoun. Li ede pou tret tansion lizie, me selman so lefe li pa long term. Li bes li pandan 6 er tan, e apre lerla, tansion lizie la remonte. Tousala, ena bann letid pe fer, ena bann resers pe fer. Me vwala poukwa mo teni a met sa an parantez ki tou kiksoz ena so bienfe ek ena so mefe. Nou bizin kone kouma nou servi li. Parey kouma delo. Delo, kan nou pe bwar li, pe rant dan nou labous, li pe ed nou pou idrat noumem. Lekor imin est fait de 70 % d'eau, ok? Me mem delo, si par maler li rant par nou nene, li rant dan nou poumon, mem delo kapav touf ou, kapav touy ou. Alor, mo pa la pou vinn fer deba lor marijuana, pou dir li bon, li pa bon, bizin servi li, bizin legalize. Non, le topik li pa la. Mo pe la pou koz sa, an term zeneral, pou nou kapav konpran enn tipe pli bien. Parski sirtou a Moris, nou ena bann dimoun servi li a bi rekreatif, nou ena bann dimoun ki servi li pou zot mem, ok? Me tousala, li ena so bann problem ki asosie. Sirtou pou bann zenn, mo pas enn mesaz, mo dir zot fer bien atansion. E deza ki mo pe koz lor sa topik la azordi, mo pa pou kapav aret la mem. La, mo'nn donn zot enn ti overview, si zot le mo elabore lor la avek gran plezir. Me sa topik marijuana la, mo anvi relie li avek enn lot fleo ki pe fer boukou ravaz dan nou pei an se moman, hein. Ki mwa mem mo'nn bien soke, parski mo ankor zenn, mo'nn al Langleter, mo'nn vini, mo trouv pei la enn sel kout, kouma nou finn gagn enn mind shift. Kouma bann zenes, boukou bann zenn pe tom dan ladrog ki nou apel sintetik. Mo pe bizin elabor enn tipe lor sa topik la, parski li enn zafer bien, bien grav, kapav nou pa pe realize komie zenn pe mor ladan. Mwa mem, kan mo'nn tann sa odebi, mo'nn tann dir, wi, e vwala, ena ladrog lor marse, pa pe tro konpran, bann la pe dir sa sintetik, bat dan latet, bat dan lipie, pa kone kot li bate ankor. Me diferan, diferan non bann la pe donn li, me sirtou sa bann lefe ki sa pe fer dan nou sosiete la. Bann zenn pe soufer. Lot fwa la, mo rapel, mo pe bwar enn kafe, e dan enn sant komersial ase rekoni, mo pe asize, mo bwar mo kafe tousel. Enn zenn vini asiz vizavi. Garson la dir mwa, eski mo kapav asiz la? Mo dir li, biensir, avek gran plezir, mo pa atann personn. E nou pe dialoge. Nou pe dialoge. Se bon, nou kontigne? Vwala, touzour kan nou fer bann ti live, nou gagn bann ti problem de koneksion. Me vwala, nou de retour ek nou ti dan kafe, kot mo ti pe bwar kafe dan enn sant komersial, e enn zenn inn vini, inn asiz vizavi ar mwa, nou pe fer konesans, nou pe koze. Mo pe demann li kouma li apele, ki li pe fer dan lavi, tousa. Lerla li dir mwa, vwala, li pe swiv tel kour, enn kour bien interesan, o nivo corporate, hein, bien, bien interesan. Kan li dir mwa sa, mo dir, be, sa zenes la, mo bien kontan, mo dir, sa zenes la ena enn gran lavenir devan li. So la, mo pe reflesi, mo dir, nou pou koze enn tipe pou esanze, nou partaz nou experyans. Lerla, enn zafer li dir mwa, fer mwa soke, li dir mwa, be selman mo'nn aret mo kour. Mo demann li kifer. Sa repons li al donn mwa la, samem ki al ouver mo lizie. Li dir mwa koumsa, mwa avek mo bann kamarad, nou'nn fim sintetik dan bong. Sa ler la mo gagn sok. Li dir mwa sa sintetik la inn afekte so latet, li pe swiv tretman medikal, e enn sel fwa zot inn fer sa, pli zame li pou parey. Ok, be pou kontigne, touzour nou ti gagn ti problem koneksion. Mo ti pe rakont zot lefe bann seki pe arive dan nou sosiete, lefe de sosiete, bann fleo dan nou sosiete. E mo ti pe koz lor sintetik fek la. Mo ti pe rakont enn experyans personel kot mo ti pe bwar enn kafe dan enn sant komersial, enn zenes vinn avek mwa. Li dir mwa li pe fer enn gran kour e kot li pou gagn enn bel karyer, bel avenir. Lerla me selman zenes la inn dir mwa, vwala, li'nn aret so kour. Kan mo'nn soke, mo'nn dir li, kifer to'nn aret to kour? Li dir mwa, vwala, parski mwa ek mo bann kamarad, nou finn fim sintetik dan bong, ek sa sintetik la inn afekte so latet. Enn sel kou, hein, pa'nn bizin boukou. Lor enn ler li'nn rese, lor enn kou li'nn fim sa, kouma li'nn fim sa la, sa inn afekte so latet. So latet inn fini gagn bate, li nepli kapav aprann, li pe bizin swiv bann tretman medikal. E mo'nn soke, mo'nn soke sa ler la, mo dir, get sa, hein, enn zenes koumsa, paret enn bel lavenir pou devan li. Iniversite, enn sel kout la, lavi la fini enn sel kout. Kouma sa ladrog la pe fer ravaz dan nou pei. Enn lot zafer li dir mwa, pli sokan ankor, li dir mwa, kan zot ti pe fim sa, zot ti avek enn group kamarad, ti a trwa. Li, li'nn ariv sa, enn lot kamarad la osi inn gagn lot problem, ek enn kamarad ladan la, li, li'nn perdi so lavi, li'nn mor akoz sa. Vedir ki sa problem la, li nepli enn problem badinaz, li nepli enn ti problem, li enn zafer ki mo panse nou bizin koz li o e ouver. La, sa se bann ka ki mwa mo'nn viv. Mo panse zot mem, si zot lor terin, bann dimoun ki lor terin, bann dimoun ki dan lasosiete pe trouve ki pe arive, zot pou kapav vini avek bann sitiasion ki bien, bien pli grav ki sa bann dega ki pe arive dan lasosiete la. Deza mem dan zournal, dan bann informasion, nou pe tande tou dernieman, komie dimoun, komie bann zenes sirtou, inn al lopital, inn mor avek sa bann zafer la. Alor, kifer mo pe fer tousala? Mwa, mo pe fer tousala parski mo pe dir zenes, inn ariv ler pou nou konsiantize, inn ariv ler pou nou sanz fason nou panse. Pa pe dir sanz fason nou panse dan enn fason tro extra, me pou nou kone ki bann desizion nou pe pran, ki bann zafer nou pe fer, kot sa kapav amenn nou, kifer nou pe fer li. Parski tou bann zafer, kouma dan ladrog, kouma bann zenes touletan, li normal, zot pe anvi, zot ena enn kiriozite, zot pe anvi sey kone, me selman pa tou zafer ki bon. Sa kiriozite la, zot bizin konn amenn li. Antan ki enn zenn, nou tou kirie, nou anvi dekouvrir, nou anvi kone ki ena, ki pena. Me parfwa, ena bann semin ki amenn nou dan bann lakav. Dimoun kapav dir, "Wey, al laba dan sa lakav la, ena lor, ena diaman, ena tousala, ena nisa." Me selman kan ou al rant dan sa lakav la, andan dan sa nwar la, se lion, se serpan ki pe atann zot. Se kouma zot trouve li enn desepsion. Sa lion la, sa serpan la ki fini zot, ki pik zot, manz zot. Se samem lanfer de ladrog sa, mo bann zanmi. Samem lanfer de ladrog, mo bann frer e ser, sirtou bann zenn. Kouma zot trouve, mwa osi mo ankor zenn, mo santi mwa ki mo ena enn par de responsabilite dan sa bann problem ki pe arive la, kot swa nou fer kiksoz, swa nou asize, nou pa fer nanye. Si nou asize, nou pa fer nanye, nou pou ena enn konsekans a peye, kolektif, parski nou tou pe viv dan enn sel sosiete. Si nou pe desid pou fer kiksoz osi, inn ariv ler pou nou fer li dan enn fason metodik, dan enn fason kot nou kapav swiv le progre ki pe arive. Parski mo kone, kouma tou dimoun kone dayer, ena boukou bann zenn sirtou, inn fini tom dan sa lanfer de ladrog sintetik la. Ena inn perdi zot lavi akoz sa, bann seki pa'nn perdi zot lavi, zot inn perdi latet, zot inn perdi bann lezot fakilte, zot bann lasante, lasante, zot inn fini abat, zot karyer inn gagn bate, bel avenir brile dan leflam. Me konbien letan nou pou les sa fatig nou? Konbien zistwar ankor nou bizin tande avan nou fer kiksoz? Inn ariv ler pou nou, nou reazir, pa pe dir nou al fer tam-tam, al fer lot, al fer lot, al bat dimoun, al fer manifestasion, non. Enn sel zafer ki pou ed nou, se nou bizin sanz nou fason panse. Enn zenn, mintnan mo pe koze kouma enn zenn, kouma enn frer pou zot, mo pa pe koze kouma enn tiatia, kouma enn dada, kouma enn gran dimoun, parski mwa osi mo zenn, mo kone ki vedir et enn zenes, ki vedir lavi, ki vedir sorti, ki vedir tousala. Nou kone tousala, se sa lavi de zenn, ok? Me zot bizin konn pran zot responsabilite. Zot responsabilite anver sa bann zafer la. Ena enn sertenn, la nou dan lafore la, ena enn sertenn parti lafore inn fini brile, ena nou pe sey sape, ena nou pa pou kapav sape isi. Me pou bann parti lafore ki pa ankor brile, konpran mwa bien ki mo pe rod dir zot. Fer bien atansion avek sa bann ladrog la. Get bien, parski dan trwa kar de ka, kot mo'nn koz ar bann zenes, mo'nn dir zenes ki'nn ariv twa, zenes ki pozision. Enn zafer bien komin ki mo'nn remarke ladan. Zot tou ladan, lamazorite dir mwa, we, kamarad inn fer mwa sa. We, kamarad ansam nou ti fer sa. E sa fakter de kamarad la, ena enn pwin komin dan tou sa bann ka de ladrog ki nou pe trouve la. Sem zot frekantasion li inportan. Zot kapav ena lamitie ar enn dimoun, zot kapav korek ar enn dimoun, kamarad ar enn dimoun, me pa tou seki dimoun pe dir zot, zot bizin fer. Se zot ki responsab de zot swa, ok? Parfwa mem, kouma mo ti pe dir taler la, par kiryozite, tou kiryozite li pa bon. Enn kiryozite, li kapav amenn zot dan enn lakav kot ena serpan, kot ena lion, kot ena kiksoz ki pa bon pou zot. Azordi, mo pe koze ase briyevman, parski nou ena enn fot de tan, me mo anvi elabor enn tipe plis lor la. Mo ti pou kontan tande ki zot, zot panse lor sa fleo de sintetik la, de sa ladrog ki pe fer ravaz dan Moris la, sirtou a bann zenn, sirtou bann fami ki'nn afekte par sa. La, mo pe dir li bann zenn, me nou ena osi bann dimoun de tou az ki afekte par sa. Ki zot bann lexperyans, ki zot viv, partaze. Si zot pe soufer, hein, nou pa kone, ena mem kapav pe soufer avek sa ladan, pa pe kone kouma pou sorti. Mwa, mo enn zenn, mo parey kouma zot, mo la pou ed zot, ok? Vwala poukwa mo pe fer sa video la, se pou konsiantiz zot, parski mo'nn ase trouv dimoun soufer, mo'nn ase trouv mo bann frer ek ser, bann zenn ki pe perdi zot karyer, pe perdi zot lasante. Kouma mo ti fek pe dir, e bann zenn pe bien afekte par sa, pe perdi zot lasante, zot karyer, zot lavi, zot lafami, zot pe perdi tou ladan. Vwala poukwa nou bann zenn, noumem atraver nou bann frer e ser, nou bann kamarad, nou bann koleg, nou bann konesans, inn ariv ler nou pa kapav nek atann dimoun, wi, pou bizin fer kanpagn anti-ladrog, pou bizin fer tel inisiativ, tel zafer, pou ki nou met enn move, ou konpran? Sa, kan ena enn problem koumsa, se zot tou individi, tout un chacun, bizin fer so zefor dan so fason pou sey remedie a lasitiasion. Parski, mwa, mo pans li koumsa, hein, mo ti pou kontan gagn zot feedback lor la. Dan 10 an, kan, dizon, enn sertenn poursantaz de lapopilasion anplis inn fini tom dan sa bann fleo la, se nou ki pou bizin fer fas ar sa, ok? Bann la, la deza nou pe sey regle bann problem kot li deza ase delika. E dan 10 an, kan ou pou trouv dimoun lor sime, zenes pou demann enn 25 roupi, enn 50 roupi, zis pou al aste enn ti ladrog, pou al aste enn ti sintetik, enn ti zafer bat dan latet, kouma zot apel sa la. Zot pou mandie pou al demann sa kas la, zis pou zot kapav gagn sa. Me sa problem dan 10 an la, se aster la ki nou bizin get sa. Aster la ki nou bizin fini koumans remedie li. Mo pou fini lor la azordi, mo dir zot mersi boukou. Mo atann zot comment ek zot feedback, e mo dir zot a tre biento. Mersi.